Nedavno sam video klip u kom jedan protestantski govornik, Miki Kamberović iz Evanđeoske crkve, udeljuje 3 kritike pravoslavlju. Pa bih ovom prilikom pokušao da odgovorim na ove kritike. Predstavio bih pravoslavno učenje o ovim temama koliko je to u mojoj moći. Treba imati na umu da je veoma lako udeliti mnoštvo kritika za par minuta, ali izaći u srž teme, predstaviti ispravan kontekst i odgovoriti na kritiku može trajati satima. Već znamo da se o ovim temama pišu knjige. Stoga će ovaj odgovor biti sažet. Dublja obrada ovih tema može se čuti u nekim od prethodnih klipova, a u planu su i novi. Zašto je pravoslavlje krivoslavlje? Nije. Evo zašto. Prva zapovest je nemoj imati drugog Boga osim mene. Ne pravi sebi lika rezan, niti kakve god slike. Od onoga što je gore na nebu, dole na zemlji, ispod zemlje, u moru, nemoj im se klanjati, nemoj im služiti jer sam ja Bog tvoj, ljubomoran Bog i tako da. Kada neko kaže u pravoslavnoj crkvi da klanjanjem ikonama nije isto. Kako nije isto? Da li znate da grčka reč za sliku je ikona? Klanjanje ikonama je u stvari klanjanje nečemu što je čovjek napravio. Delo ljudskih ruku. Ovdje je bitno razumeti pojmove koje koristimo. To su idol, ikona, služba, idolopoklonstvo. Jer je optužba da su pravoslavci idolopoklonici. Ikon zaista znači ikona, ali ne i idol. Idol je reč koja se nalazi u drugoj zapovesti. Ne pravi sebi idola ni obličja bilo čega što je gore na nebu, na zemlji itd. Problem je u idolopoklonstvu paganskim bogovima, ne u samim slikama. Ako bismo prihvatili ovo ikonoboračko tumačenje, prvo bi morali reći da je Bog ubrzo zapovedio kršenje sopstvene zapovesti, jer je u 2. Mojsijevoj 25:18-20 naredio izradnju zlatnih heruvima na poklopcu kovčega saveza, a u 2. Mojsijevoj 26 naredio je izgradnju prebivališta Božijeg prisustva, u okviru čega su i heruvimi na zavesama izvezeni umetničkom veštinom. Stoga strogo crno-belo razumevanje druge zapovesti ne može biti ispravno. Postoji razlika između slika ili ikona heruvima koje Gospod naređuje da se izrade i idola poput zlatnog teleta. Bitna je namjera iza postupka, ne sama slika. Niko ne misli da heruvimi imaju moć sami po sebi. Niko ne misli da su bogovi. Isto tako, niko ne misli da su Bogorodica ili ostali sveci bogovi. Niti da imaju moć sami po sebi. Već ih veličamo i pokazujemo duboko poštovanje i ljubav baš zbog toga što su proslavili Gospoda. Zbog toga i jesu sveti, na kraju krajeva. Zamislimo vojnika u 2. svjetskom ratu, koji u rovu ljubi sliku svoje žene. Da li bi ovo bio primjer ispoljavanja ljubavi ili idolopoklonstva? Mislim da je odgovor jasan. Neki se pravdaju kao, ali mi samo poštujemo te ljude. Kao kad bi poštovao nekog svog pa imao njegovu sliku. Apsolutno nije isto. Klanjati se je znak obožavanja. Zato je đavo Isus rekao, pokloni mi se pa ću sve ovo dati tebi. Šta je Isus rekao? Zapisano je, klanjaj se samo Gospodu Bogu svojemu i njemu jedinome služi. Zvuči kao da je ovaj čovjek već dobio odgovore na svoja pitanja, ali ih nije prihvatio. Pravoslavlje ne uči da je klanjanje svetim ljudima ili njihovim ikonama isto što i idolopoklonstvo. Kroz Sveto pismo vidimo primjere klanjanja kao znaka poštovanja. Jakov se Isavu poklonio 7 puta, iz poštovanja i ljubavi prema bratu. Ali bi po tumačenju ovog gospodina Jakov bio idolopoklonik, jer je proslavio Isava kao Boga. 2. Mojsijeva 18:7 navodi da se sam Mojsije poklonio svome tastu i poljubio ga. Izgleda da je i Mojsije idolopoklonik. Naravno da nije. Sveto pismo je puno ovakvih primjera. Još 2 razloga zašto je pravoslavlje krivoslavlje. Drugi razlog je zato što ne postoji drugi posrednik sem Isusa Hrista. Sveto pismo kaže jer je jedan Bog i jedan posrednik između Boga i ljudi, čovjek Isus Hrist. Ako ti uzmeš za posrednika, zaštitnika, kuće pazitelja, ovoga onoga sveca, ti si odbacio Isusa Hrista. Samo je u Hristu spasenje i ako nemaš Isusa Hrista, ako uzmeš nekog druga, idolopoklonstvo je i otišao si od Boga. Kao što smo naveli, pravoslavlje ne uči da su sveci posrednici u smislu u kom je Hristos posrednik. Bitne su nijanse u razumevanju. Jakovljeva 5:16 kaže da se jedni za druge molimo, da molitva pravednika može mnogo postići. A ko su pravednici ako ne sveci?
Kada se molimo svecima, tražimo da se mole za nas. Ne molimo se samim svecima, jer nemaju moć sami po sebi, niti nam oni sude. Kao što Avram posreduje za Sodom, moleći za veću i veću milost, tako se sveti mole za nas. Treći razlog zašto je pravoslavlje krivoslavlje. Zato što ne postoji religija koja spašava. Ne postoji crkva koja je u pravu. Hrist je u pravu. Nema ni jedna crkva, ni jedna religija monopol nad istinom. Bog je iznad pravoslavne, iznad rimokatoličke, iznad protestantske, iznad denominacijske, iznad bilo koje crkve. Bog je iznad, on je suverni vladar. Nisam siguran da iko tvrdi da je neka crkva u pravu, a da Hristos nije. Rekli bi da je pravoslavna crkva baš crkva koju je Hristos uspostavio i da je vrata Hada neće nadvladati. U njoj obitava Duh Sveti, kojim je vođena. To da je Bog iznad svega je poprilično jasno i ni na koji način ne protivreči pravoslavlju. Ne znam koja je svrha govoriti da nema religije koja spašava, već da spašava samo Bog. Pitanje je koje je tumačenje, koje je viđenje Boga ispravno. Koja je Božja crkva? Jednako je reći Bog spašava, ne vera u Boga. Bog spašava, a ne Biblija. Ne vidim ni smislenost ove izjave, ni njenu relevantnost kao kritike pravoslavlja. I on svoju istinu pokazuje preko Svetog pisma. Svako ko želi Boga da sledi kao pravi hrišćanin, na pravi način, na pravi pravoslavni način, neka čita Evanđelje po Jovanu, neka čita apostola Pavla, apostola Petra, Jovana, neka čita stvari koje govore o tome da nema drugog sem Isusa Hrista. Ljudi, braćo, država... Pre par sekundi smo čuli da ni jedna crkva nije u pravu, već da je samo Hristos u pravu. Šta onda znači biti pravi hrišćanin? Koje je pravo tumačenje Evanđelja? Koju je crkvu podigao Hristos? S jedne strane, ni jedna crkva nije u pravu, niti ima monopol nad istinom, a s druge strane treba da prihvatimo učenje Evanđeoske crkve u Jagodini, pastora Mikija.